Chung tini yo Karbook ni Bru Songsanai Mthoh BSM nung ye betha kha hamya, hamya mani somoi jora ongmo no tui ye, bono tini kaukma sakhlailai ni hing ye chung ro Karbook ni Bru Songsanai Mthoh, chung joto no ringlai ye chini mthoh ni joto executive member tho soi ye joto no tui ye chung tini kau sakhlai ni nang ha. Mani baoh hing khe joto social media wo no baihkhouhpai ha, khupo khnalai ha. Miya khe thanngnai 10 tarik ni Brihosputibar din no Omorpur Boisakhi mela nailai ni thanng thing yo chini Bru sihkhlai youhsong knoi Rambodro ni mela wo thanng nailai ni thanng thing yo, aro wo brao no tuidul ye Mela Rai Jamatia hing ye keha Tin Goria, bini netritwo yo klaro 10 jona no tuinang ye, romphreih ye pachu pacha khe ye, je brao mchum dei khe no abo broi rao no hoih ha. Pal kaham phi ye brao ni maha maha dera thung tang ya mani brao pherao phaimai dei ong ha. Brao pherao ye sakhlai bo ba no chung joto silai ou. Abo bai ye abo brao no, abo broi sihkhla knoi no romphreih ye chucha khe ye je babe bsa wo dera thungta khe bo. Abo khenai Mela Rai Jamatia khe bini loge je tongnai 10 jona tong mi khna ou. Brao no ain no to babe bebosta la ye brao no bsa jora punishment ri ma tong bodei mani. Abo no tui ye kaukma chung joto no thum ye sakhouh ni ye chung tini ro achouhlai ou. Khe ro zaga wo chini Bru Songsanai Mthoh ni bsing yo chini GS song tongpai ou, chini GS Doctor Hemonto Reang, chini president, chini joto chung executive rao ni tui no tini bo achouh ni skang wo pho tei bo hospital wo thanng ye abo chini broi bsa rao je dera rinai, dera nai rao brao thing yo thanng ye chung kaukma salai ha, kau songlai ha, bre bre ong abo dei ni brao ni khupo madhyome no chung tini sakhlai ou, sakhlai ni hing ye chung mai ou. Hing khe kau khe chung joto takhu mkhu chini president, chini joto chung executive rao ni tui no tini bo achouh ni skang wo pho tei bo hospital wo thanng ye abo chini broi bsa rao je dera rinai, dera nai rao brao thing yo thanng ye chung kaukma salai ha, kau songlai ha, bre bre ong abo dei ni brao ni khupo madhyome no chung tini sakhlai ou, sakhlai ni hing ye chung mai ou. Hing khe kau khe chung joto takhu mkhu, kma Bru, kma Jamatia, kma Reang, bodei khe gotona le sudu tini bo Bru broi rao di ma sima bodei ong ya, joto thing yo no bodei ong nai. Are ong bai ye bono bodei ma no mthaoh ri mai man bai ye keha protection bepar wo tui ye, ebong kothur krak khe ain no bebosta wo karjokor khe mai man bai ye chung tini no declaration khe nai, buskang ni 16 tarik Mongolbar din no 11ta somoi yo sara Karbook sub division ni je somosto tini samajik songothon tongnai bibhinno jati gusti, Tripura, Jamatia, Reang tongnai joto no chung social media ni maidhyome chung kabo ja ou. 11 tarik, 16 tarik ni, buskang 16 tarik Mongolbar 11ta somoi yo chini bo Karbook ni BSM office ro wo chung kthunglai nai, kthunglai ro ni hoite no round ri ye chung SDM ma se chini Karbook ni sub division magistrate, chung bini thing chung deputation rilai nai. Joto broi kla, houhgra zagra joto phailai thung hing ye chung kabo. Mangmi bai khe bodei ma hamyama buskang tre joto brouh thing pho kri ri ma, bodei man bo hoite yo mthaoh la rung man bo ye joto jati no ro chini buskang ni bikhub misil khe thing yo joto phaimai ya phai thung hing ye chung tini social media khe kabo. Hing khe chung tre pho kabo janai social media jara tongnai media team no buskang ni bo ye je 16 tarik, aro pho joto no maya phai di, chung pura live telecast khe no chini program no chung success khe ni nai ou. Bo joto din porjonto bo Mela Rai Jamatia ni netritwe je 10 jon aro involve tongnai, brao no upojukto sasti mai hamjara wo chung lorai khe thanng nai. Are bai ye se tini bo kaukma no joto krung ri man bai se chung ro jaga social media no joto no kabo ou, ro phai me phai nang bai. Bo no chini tini ni Bru sungsanai mthoh ni ong ye nang no joto no social media ni kau krungmo ni khupo le ro no joto no hambai.